Dobar dan, pusti. Dobar dan. Dobar dan. Koji si ti? Ja sam ja. A gdje mi reci, koji strani jezik znaš? Njemački, profesore, radio sam njemačkoj. Draj ore, ču ovci. A gdje mi reci kako se kaže na njemački i dođi vamo. Kom, profesore, to je lako. Aha, gdje mi reci kako se kaže haj tamo. O, to je... Lako, profesor, odem tamo, reći kom. Aha, šta ti je to, šta se vrtiš? Imam neke gliste, profesor, muče me, brate.